Job an Irienn neuze, noz vat. E peseurt mod, Job, eo disheñvel un tammig kristenelezh Vreizh diouzh ar re all? Oh, an dra-se zo diaes da zisplegañ en ur ger da nebeutañ. Met bez' hon eus traoù hag a zo don a-walc'h ha ne vezont ket gwelet morse war-eeun. An dra gentañ marteze hag a deu deomp a-bell ha moarvat tamm pe damm eus ar Gelted eo evidomp Doue a zo tost. Hag e kavomp Doue en hor breudeur hag en natur. Al levr kentañ evit anaout Doue evidomp eo an natur, n'eo ket ar Bibl. Ar Bibl a deu da c'houde. An dra-se 'vije gellet lavaret ha gwelet dre ar gouelioù da skouer. Gouzout a rez ez eus e vez graet da-geñver ar pardonioù ur brosesion tro-dro d'an iliz hag a za betek ar feunteun hag e teuer en-dro. Aze ez eus traoù eus an natur ha kalz gouelioù a vez graet evel-se en natur pe tro-dro d'an natur. An natur eo levr ar Gelted 'benn ar fin. Ba, levr kentañ, ya. Levr kentañ, da'm soñj. Bon, bez' ez eus traoù all hag a zo un tammig disheñvel ivez. Gouzout a rez ez eus meur a droveni e Breizh ha lod anezho anavezet mat, dreist-holl hini Lokorn, hag a gas d'an amzer gozh evel-just. Bon, bez' hon eus ivez ar feunteunioù hag an dra-se a deu ivez eus amzer ar Gelted bet kristeneet war-eeun hep diaezamant ebet. Hag ar pezh a lavarfen c'hoazh eo mennozh an Dreinded, hag a zo don e kalon an dud abaoe ar penn kentañ eus ar gristeniezh en hor bro. Hag aze ez eus ul liamm ivez sur-mat gant bed ar Gelted. Met an Dreinded a zo kristen, met an dour hag an natur hag ar gwez ivez? A zo kristen, bez' e c'hellfen lavaret, an dour, an natur a gomz deomp eus Doue dre vras, eus kaerder Doue, galloud Doue, hag eus hor plas deomp-ni ivez e-giz tud er bed-mañ. Bez' omp liammet gant an natur hag an dra-se zo kalz re ankounac'haet en deiz a hiziv. Met pagan int bet ivez. Ya, met bez' e c'heller gwelet an traoù giz pagan ha gwelet an traoù giz un hent war-zu ar feiz. Da bep hini da zibab hervez ar pezh ez eo hag ar pezh en deus resevet. Bez' ez eus ouzhpenn gouelioù hag a zo a-bouez bras e Breizh, da skouer ar gouel emaomp o paouez bevañ, hein, gouel an Hollsent. Gouel an Anaon. Gouel an Hollsent eo da gentañ, Kal ar Goañv eo, hein. Ya, hag a oa devezh kentañ ar bloaz evit ar Gelted hag ivez a oa penn kentañ al lodenn deñval eus ar bloaz. Hag ar gouel-se, a c'hellan lavaret, a zo bet roet gant an iliz keltiek d'an iliz a-bezh. D'am soñj, evidon-me eo sklaer a-walc'h, ya. Ha n'eo ket souezhus ne c'hellfemp ket ni dispartiañ giz ma ra an iliz ur gouel an Anaon diouzh gouel an Hollsent, peogwir omp holl galvet da vezañ sent, te ivez sur-mat. Met Halloween eo deuet da vezañ bremañ Ah ya, met an dra zo un istor a gommers, un istor ret e oa d'ar gommersanted kaout un dra bennak etre penn-kentañ miz Kengolo ha Nedeleg. Hag aze o deus kemeret un dra bennak hag a oa iwerzhonat er penn-kentañ zo deuet da vezañ amerikan hag en em gavet en hon touez en un doare amerikan. Job, peseurt plas evit ar brezhoneg hiziv an deiz en iliz? An hini a glask ar gristenien kemer. Hag evit c'hoazh, bon, bez' eus lec'hioù, ya, lec'h ma vez traoù e brezhoneg en un doare talvoudus zoken. Da skouer, evit pardon ar Folgoad, d'ar Sadorn e vez an overenn e brezhoneg, da c'hwec'h eur d'abardaez hag abalamour e oa 2000 a dud, ar pezh ne oa ket 10 vloaz zo. Hein. Aze e teu an traoù da cheñch tamm-ha-tamm. Bez eo bet kalz re voazet an dud da ober gant ur yezh hepken. Hag me gav eo gwelloc'h bale war daou droad eget war unan. Ober a reoc'h ivez katekiz da vugale divyezhek? Ben, ober a ran ar pezh a c'hellan giz katekiz e skolajoù Diwan dreist-holl, hini Gwiseni, hini Brest, hag e lise Karaez, evit ar re a fell dezho, ya. Bez' ez eus bremañ ivez en un nebeud lec'hioù strolladoù katekiz e brezhoneg. N'eus ket kalz c'hoazh, met e Landerne ez eus, e Plougerne ez eus ivez, Plougastell ivez. Fichañs 'm eus e vo e lec'hioù all c'hoazh. Ha tu zo bremañ tremen, n'ouzon ket a gerioù brezhoneg zoken, ar confirmation hag ar communion solennelle e brezhoneg? Ah ben, abaoe pell zo. Abaoe pell zo. Dek devezh zo ez eus bet konfirmet e Trelevenez c'hwec'h paotr ha plac'h yaouank hag an dra-se zo bet evit an holl ur gouel bras, ya. E brezhoneg evel-just. Mat. Trugarez, Job. Mat eo.